matrimonio. E aspettate, facitemi vedere. Eh no, già teniamo troppi impegni. Sì, settembre. Ma come, non mi credete? Vi giuro, se sta a bruciare la gente, già teniamo troppi impegni. Magari potremmo venire all'ultimo momento, non vi prometto, Eh, però ma va che sta bene, face- va eh. bene, arrivederci. Arrivederci. Mariarca, che sta facendo, scusi, la manager, l'agenzia, o sbaglio? Gianni, Sì. sono diventata la manager di Berlusconi. Vabbè. Anzi, lo sono sempre stata. Ma veramente? E che fa? Gianni, sono troppo contenta che Berlusconi si è, ah, si è lasciato con Veronica. Perché? Hai capito? Perché? Perché prima quando stava con la moglie, la Sì. moglie non voleva che Berlusconi faticava con me. E allora diceva, ma fa solo il ristorante la Serra e Giuliano, diceva che scusa la munnezza, l'ingeneritore, capito? E invece mo si è lasciata. Eppure sto povero Dio non è che dai a mettere munnezza attorno attorno a Ah, mai, era capito? tutto organizzato perché lui trovasse le giustificazioni con la moglie. Esatto, Niente, e una quindi scusa per la moglie, adesso, Veronica. adesso invece che cosa fa lei? Non l'abbiamo ancora capito, eh? Gianni, com'è che cosa faccio? Pigli l'impegno, pigli l'impegno e Berlusconi. Gesù, tu vuoi a Berlusconi a un compleanno. E chiama a me. Hai capito? Questo c'è sotto. Ma Eh, tu Gesù. guarda. E Ma lo posso dire? la gente che ha immaginato scenari veramente diabolici, invece dietro c'è questo secondo lavoro del presidente, insomma, ecco. Gianni, esattamente. Ma quando mai chi l'ho veramente aiutato a fare un compleanno? Forse a Veronica non ci è piaciuta la bomboniera. Scusami un attimo, Gianni. Pronto? Sì? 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 Dite, ma che è? Un battesimo? Quando? Qua, 15 luglio. Mi dispiace, teniamo tutto occupato. Presidente. Guardate, teniamo libero il 15 giugno. Che? A figlia vostra a giugno è ancora in gita. Scusate, ma voi volete a Berlusconi? E ci facete togliersi soldi. Ah, come sono pesante. Gianni, scusami. Agenzia Mariarca, se volete Berlusconi ai matrimoni, feste di piazza, dobbiamo Pronto? sentire... Sì, ancora. Pronto? Sì, Certo sì, che va sono forte, però, eh. Mariarca, sì, la manager di Berlusconi, dite, dite, sì. Che Berlusconi, quanto costa? Gesù, dipende, se ho voluto che la voce dal vivo, se ho voluto playback, se ho voluto con l'orchestrina, se ho voluto che basta, dipende, dipende, tutto dipende. Che re, tenete 500 euro. Oh. Guardate, tutto a più 500 euro. Vi posso fare non so se e Berlusconi. Però non ci credete, aspettate. Abdullah, fa Berlusconi. Mi consente? A me mi piace la carne fresca, non mi piace l'occidente bella. Abdullah. Ciao Gianni. Grazie. E ti raccomando, se vuoi Berlusconi, chiamami. Grazie Mariarca, molto divertente stasera. Abbiamo il maestro Pino Mauro e poi il gran finale con Marsica, Stocco Baccalà. Eccolo qua maestro, venga! venga. Aspetta Gianni, voglio il cuore con la freccia pure io.